Lolophethe lolaphezulu loyinhloko uthumela livi athi akwenteke kwekuthi Eh? Indzaba yachazwa yini na lisotsha lebeliye kuJesu ligulelwa. Lathi nami nginalabo lengibaphethe. Lenzaba yalelivi le lokhu kwenelwe ukudemonstrate thina ukuthi uma thina bantu emhlabeni sithumela ukuthi akube nje kwenteke kangakanani lona likasidala. Uconfirma ukuthi vele iphimbo linemandla. Kuneliphimbo lelinemandla. Praise God, praise God. Yeah. Nalamuhla ngithi mzalwane asuncike kuleli phimbo. Lelingaphelelwa ngemandla. Kumalu indzaba yakho imalu lelentfo lekhalisako lentfo lobona sivele wena emhlabeni kuphelele. Within a twinkle of an eye, Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Mina nawe kuhlala silikholwe silithembe leli phimbo. Eh? Sengenjani mzalwane? Sihlale silethembe. Silethembe singaligabadi. Singaligabadi. Uyati mfundisi ngiyangithanda ukuthi uma ngabe ikhona into lese lengivelele ngigijima ngivile. Oh Jesus. Ngifuna leliphimbo. Ngifuna ukuva ukuthi uNkulunkulu uyabona sibhekene sengiconfrontwe nasimo nasi. Yeah. Uthini yena? Sikhathi sonke uma ngiyevela uNkulunkulu ukhuluma ngqo. Amen. Nale challenge lesi lengqinamba lesengibheke bese songinika livi. Sengahlala kuleli livi noma ngathatha 3 months ngithi Nkosi uthinte, Nkosi uthinte, Nkosi uthinte. Angisuka ngiyakati ngisimile into lokukhulumile. Nami embala ngibona izinto tichachela. Amen. Oh Jesu. Ngifuna wente njalo. Bengicocelwa ngilomuntu. Athi kunalomnye umfana lebekalahlwe ngubaba wakhe. Amphikile. Wakhula kabuhlungu lo mfana. Lo mfana lona se wazama 11 times ukutibulala. Ha? Kulokhu kwesi-11 loyise wasuyefika. Angathi sibahlangana njani. Wathi lo mfana babe empilweni yami bengifuna a father figure. Angayitholi sengizame kwesi-11 loku longikhanza ngikuko namuhla ngizama kutibule ngenza bethi ngifuna bani. Ngathi Nkosi yami, Nkosi yami. There is a greater father. Amen. I wish bekungaba nemuntu. I wish ngiseceleni kwakhe ntomtshathi mfana wami you've got a greater father. Oh yes. Ufuna wasemhlabeni kuyaphela. Ha? Ukhona lo welizulu lohlala nawe njalo akatelakalali. Amen. Ukhulume kahle wathi ngubani? Wetintsandzane. Wenta timanga. Uyakukhulisa kondle, akunakekele, akuphilise, akuvikele. Lo babe lo. Kunababe etikwabobabe longetulu kwabobabe. Akalahlani. Akadzelani. Akanamdustbin. Labanye bobabe banemi-dustbin yebantwana. Bantwana babo. Yena ute. Liphimbo kwa liphimbo laSimakadze. Ngithi angiyati situation lobhekene nayo. Ha? Uyata kusho ukuthi ngoba uti imali namuhla kusasa udaba bete. Akusho lokho. Akusho ukuthi kulo mnyaka lona noma ngoba kulo mnyaka lophila ustrugglishile. No, sima kuleli phimbo. Amen. Asifunze uchubeke silephimbo lendaba. Liphimbo laSimakadze lisetikwemanti. Nkulunkulu weludvumo uyadvuma. Simakadze usetikwemanti lamanyenti. Liphimbo laSimakadze linemandla. Linemandla. Lithi lapha Genesis umhlaba wonqushwa. Oh yes. Kwakunebumnyama emhlabeni. Ludzaka nemanti kuyimhlangene kungana shape kungana form. My God. Ha? Yeah. Lase lifika lephimbo. Ayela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 . Uyathi leliphimbo umfundisi lake la attracta Musa. Leliphimbo waliva in the midst of a burning bush. Waliva leliphimbo. Oh yes. Linemandla. Oh yes. Liguqula tintfo. Praise God. Layithatha impilo yaMose lathi soweluse kakhulu Mose. Namhla ngiyakususa soyawuba yilida. Yesive sami abehola tindimbane lo yaMose. Asuke ekuthulini ngenxa yaleliphimbo. Leli phimbo namhla lingaphakamisa kukapheli. Likhona liphimbo. Asewulilinze ulilalele. Utinike isikhathi. Uthathe kulolo kushiwo kuleli phimbo. Ungalidzebeseli. Inkinga thina bantu sisuke sifune sikholwa nakulesibonwa ngemehlo enyama. Ngoba leli phimbo lona libonakali bese sengazuthi kude kuphelile. Akukapheli, suka kuloku lokubona ngemehlo enyama. Suka kuko, thutha. Sisho njalo siswadakisa kithi, sithi thutha. Uthathe ufake ubeke emehlo akho kunaku lokungabonakali okulephimbo. Bese uyabona silephimbo alinoba inyama yini. Athi Johanna sibhalela livi waba inyama. Yeah. Guquka. Leli phimbo liletha lo physical lotawugcina ukubonile. Lotawugcina ukuphethe ngesandla. Thatha lephimbo lababe manje. Thatha lephimbo lalona lowadala lo mhlaba la ume khona. Uyanyathela uthi cha. Ngci, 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 ngci. Kwadalwa ngeliphimbo. Ungacabanga ngesofakwe amandla. Leli phimbo nje lona lona linemandla lamakhulu. Oh yes. Ekwenta lokungekho kube khona. Eh? Athi Jesu kude lokungenteki kubaba. Ha? Yini ngaleli phimbo? Amen. Amen. Ngaleli phimbo. Ngaleli phimbo. Asilalele. Asemhlabelelo ulalele kahle. Kunyenyeza kwakho. Lalela leli phimbo. Ungalisebenziseli. Lida kancane lithi mntwana wami. Lilalele. Lilalele. Verse 5. Liphimbo laSimakadze lifohlota tihlahla temisidari. Liphimbo lemisidari kuthiwa kude esihlahla emhlabeni lesikhulu njengaso nalesidze ngaso njengaso le trunk i-trunk low around le. Eh? Yinkulu kakhulu noma singathi thina nawe ngeke size sikhone kufika lapho. Eh? La emhlabeni lapha kunetihlahla mfundisi. Uyathi ngamangala ngifika kuleli live, linye live ngathi ngimangale lithi ihlahla ngathi indlela engiyibonako. Ngabe ngiyoyini emsidari le kwathiwa kusiyo. Sure. Athi tikhona itendlela leti. Ngeliphimbo. Kulona lekasidala kuyafohloka kube yinyathelo. Wakwambona umfa kufohlota liphepha. Shrink. Kuyashrinka. Huh? Ngeliphimbo nje lodwa. Leli phimbo uyathi yemzalwane lapha ku Valley of Dry Bones. Huh? Jesus. Lapha ku Valley of Dry Bones. Oh yes. Akuzange kuthiwe yeHezekiya bhobozela phasi ufuna inhloko thingakuphi. Ufuna umlente kuthi ungakuphi. Ufune ini ini kuthi kungakuphi. Emahlombe uhlanga no. Kwavele kwathiwa manje Hezekiya. Nceku yami. Bese wenda njani? Khipha liphini. Ukhipha ini? Khipha liphini. Laphuma liphini. Kwenteka simanga. Ayi ngiyamthanda lo mnye asidescribe la manemfundisi. Wathi kwakhala bugenhle genhle inhloko lenye yayilapha le umlente walomnye lena kuthi kwase kuya-attract. Hallelujah. Ngani na ngaleli phimbo. Ngaleli phimbo. Ngaleli phimbo. Jesus. Lenta timanga. Litakwentela timanga. Hallelujah. Asimhlabelele liyabasebentela. Labalikholwako. Uqinise kakhulu emzalwane lomhlabeleli. Asewusime nje la kuleli phimbo. Liphimbo laSimakadze liyakhuluma. Lelikhulumako kwenteka athi uyathi Solomon uyambusisa. Wathi ngakhuluma ngemlomo wakho wena uNkulunkulu ngesandla sakho sangasekudla uyakwenta. Yesu wakhuluma lamagama amhlanikela lithempeli. Alidedicate. Ha? Liphile. Ha? Liphile. Linemandla. Takusebentela mzalwane. Litakusebentela. Lita yeyi wena ikaphela indzaba yakho. Ngiyamthanda umfundisi Zungu wakhuluma indzaba imfihlo wathi delay does not mean denial. Jesus. Jesus. Uyabona le misidari emendleleni yakho wena ma. Ivimba indlela uthanda ubheke ubhekele. Awu Nkosi. Kodwa kunemfohloto wayo. Ngilosimakathe. Ukhuluma nje livi. Eh? Amen. Alikhiphe ngemphimbo wakhe. Kwenteke timali. Yeah. Fohloka. Ayisiphu imisidala. Kuvuleka indlela. Jo. Ha? Kuvuleka ini? Kuvuleka indlela. Qhubeka. Lo verse 5. Simakadze ufuhleta imisedari. Simakadze ufohlota imisedari yaseLebhanoni. Yeah. Wenta imisedari yaseLebhanoni ijakadvule njengetinkonyane. Enteki iLebhanoni neyeSiriyoni ijakadvule Verse 7. lencane yesiganga. Verse 7. Liphimbo laSimakadze libaneka emalangabi emlilo. Libaneka emalangabi emlilo liphimbo laSimakadze. Kunemililo lebaswako lemhlabeni kwake kwabaselwa labanye bafana umlilo kuthiwa waphindwa kasikhombisa uze utoshisa kakhulu wengce 100 degrees Celsius. Phela umlilo uyashisa ushise over 100 degrees Celsius. Eh? Waphindwa. Kwaphindwa kusho ukuthi kwakusengu-700 degrees. Kodwa ngenxa yokuthi kukhona longetulu. Wefika lona wabanzisa lo. Babonakala abafana bamasha. We are marching over to Zion. Angathi noma bebahlabele lo mhlabelelo. Beautiful, beautiful Zion. We are marching over to Zion. Sebahamba la mlilweni lo wabaswe yini na? Ngoba kunemlilo yemzalwane. Ngithe mina wena kunengcinamba imile ingumsidala. Yathi kusenemfohloke kunemlilo longebaselwe wena wangeniswa kuwo yathi ukuthi ngeliphimbo leyo mlilo loyo utawubanza uphotha. Hallelujah. Ngoba loya ufike uthulise uyisilence lo kuthi utawuqedza ngawo ngeke uze ucedze ngawo. Amen. Angade endleleni yakho kumele la khona kunemlilo yedwa usukhona lo ngcono ngeliphimbo nje lodwa uyaphuma wena kule ngcinyana uyaphuma wena neke akuketeli kutokubulala washo njalo Jesu wathi lokugula lokwaketeli kutobulala Lazarus. Yes ye Jesu njengoba sase usethuneni lo muntu okhuluma ngaye ke ngoba phela Steve wafa nje baphuma la emagcekeni bayafika lena sofile lo muntu wala ngemuva kodwa Jesu wathi saketeli kutobulala lengqinamba le ayiketeli kutocetha. Athi Paula siyashaya kodwa ke sindinjani? Noma siyabulawa kodwa sendinjani? Asifi. Huh? Sitonikwe amandla lamasha. Sitonikwa tigi letinsha. Sitohamba sathi. In fact sitonikwa bufakazi. Amen. Sitonikwa ini? Ufakazi. Fakazi. Ngoba kufuna silingise Jobe manje. Singa athi Jobe bengivile. Kodwa namhla senginjani? Sengibonile. Awu Nkosi yami. Imessage leyo lefunakala emlonyeni yabo bonke labakholwa kuJesu. Ungagcini ngekufa. Kodwa letinto sitiphathele individual utiphathe ngesandla. The miracles. Bangathi abantu mabafakazako uthi awu mina inkosi kude. Ngiyabeva nje. Ah. Nawe kufuna ube neyakho inzalo. Liphimbo. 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 Huh? 8 verse 8. Liphimbo laSimakadze linyakatisa lihlane. Simakadze linyakatisa lihlane. Lihlane lakuphi na? LaseKadesh. Uyawuthi uma usehlane. Eh? Kwangathi konke kuphelile. Ngoba ehlane kunetingoti takho. Yeah. Eh? Ungase uyafa. Ude nalokusitako. Ehlane ngalamashameshame. Kube ngathi wedwa. Bonke bayakuhleka. Bayakuheletela. Kwangathi kuphelile ngabo. Eh? Nelilanga ulibona ukuthi liphume ngakuphi la ngakuphi. Usehlala. Ukalahlwa ngasini. Kunetinyoka takho. Letigawulako isihlungu sakhona simatini. Kodwa ukhona umnyakadisi wazo. Ngeliphimbo nje. Ngani? Ngeliphimbo nje. Nayo nto yetinyoka. Neke. Neke. Neke wena njengoba namabhubesi. Ngoba nemlomo yo uyawavala. Amen. Uyawavala. Simakadze ngeke akhohlwe umuntu wakhe. Ngithanda emava Jesu. Jerusalema, Jerusalema bengifise kangakanani ukukufukamela. Uyatela sabane lethando lwalo Nkulunkulu esimkhondako. Uthi ngifisa kangakanani ukufukamela. Kukhuluma na na lelivi lidirectwe kimi, lidirectwe kuwe. Lizulu each and every day uvuke ekuseni lifisa kangakanani ukufukamela. Lizulu. Ungalibalekela? Ungambalekela nakafuna ukukufukamela? Kuhle kwesikhukhukati. Sifukamela ini? Ematshweni. Andize lo he. Asibaleke isikhukhukati. Sigijima sifunela ukuthi khona sifule. Bese sesiyosishona phansi. Sithi lo hito awubonwa nini. Nine hlala phansi. Mina ngisake sengimbone lo he abazalwane kumbona wakwambona agubhuluda elintshwele ngaphansi kwesikhukhukati. Niyawabona yini amava aJesu ukuthi amnanzi kangakanani? Impela ngizange ngiyambone noma ah umbona ndize Angizange sengibone ukukhahlela lohe no futhi lohe angathi umkhulu kunekubo kunalesi sikhukhukati. Eh? Kodwa isikhukhu sathi is never intimidated by lohe. Lo Nkulunkulu wakho mkhulu ye wena mukhulu lo Nkulunkulu wakho kunalolo heya lombonayo. Lo heya emehlweni ethu ubonakala mkhulu engcele isikhukhukathi sakho lapha phansi. Kodwa isikhukhukathi sithatha amantshelo akho sesiwafake ngaphansi sibize sisithi usibona sishona phansi. Sikhotha sithi ngci. Uthi Jesu ngifise kakhulu kangakanani. Kwenta njalo kuwe. Ufukamela. Ufukamela. Amati mfundisi nombhali wale walomhlabeleli jabula ke bandla uvikelwe ngunamandla. Kuthi wabuka le ndlela yalesikhukhukazi. Uvikelwa wena ngonamandla. Kude inkinga noma ngabe kweswela imali. Letawucedza ngawo. uNkulunkulu ezulwini uthi ayivete indlela kuthi imali will come kanjani your way. Akudzingi wena ukuthi uthathe ibhasi lokho uyogqekeza libhange. Akudzingi futhi next utsotsa umuntu simboleka imali kanti uyathi usawunomnika. No. Lizulu likhona. Lizulu liphelele. Lizulu ngu-El Shaddai lo. Leli gama lethi El Shaddai kusho ukuthi nguNkulunkulu losondlako losinakekelako losinika tidzingo tethu. Amen. Ngibabe bani? El Shaddai. El Shaddai. Asihlale kuleli phimbo lakhe. Umbone. Uthi Nkosi ngihleli kuwe. Ngubukele isithandwa sami. Ngabahawukeli bala laba labafuna timali ngendlela lengekho. Ngacale. Noma bangigcabha kuthele ngekuphule. Ungaqali uhawukele. Uthi ngeke ngiyente into lesinengiso ubabe wami. Kulona lekadala lomhlaba lomhle kangaka lengihambe kwawo. Amen. Amen. Uhlale umthembe. Uhlale umkholo. Ha? Uhlale wente njani? Uhlale umkholo. Utakumangalisa. Unyakatisa lihlathi laseKhadeshi. Ngiyamthanda uyachubeka athi lephimbo lasimakadze lihlalisa timbaba. Ele abakhanya. Kwangathi lamsebenzi walephimbo u-endless mani mzalwane. Eh? Uyambona ukuthi mkhulu kangakanani, umningi kangakanani. Awunanoma limitations lomsebenzi waleli phimbo. Timangaliso letintiwa kuleli phimbo. Hlala. Kulona lekakufukamele. Eh? Angade amantshwela. Ulese lamantshwela agijima yekunini. Agijima yekuphi? Ayekunini. Futhi lamantshwela le bese iyacala seyifunani. Sebenzisa liphimbo. Kuthi mantshwela buyani kimi. Lintshwele lelitawusinza ngilelitawulalela liphimbo lenini. Ligijime liye kunini. Utawusinza wena mani mawulalela leliphimbo lalosimakatsi. Ela aba likho.